Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Enn plezir retrouv ou pou linformasion an kreol lor MBC. Pou toutswit, bann tit. Dan Vacoas yer swar, Premie Minis ek lider Lalians Lepep, Pravind Kumar Jugnauth, finn revinn lor bann mezir sosial an faver popilasion depi lafin 2014 ziska 2024. Li finn osi enimer bann mezir for manifest elektoral Lalians Lepep pou prosin eleksion zeneral. Direkter zeneral MRA pou osi okip post chairman Asosiasion Commonwealth bann administrater fiskal pou enn period 3 an. Li finn eli pandan 44em Lasanble Zeneral CATA dan Moris. Dan sa zournal la, nou pou osi koz lor bann mezir for ki ena dan manifest elektoral Lalians Lepep ki finn devwale yer, kouma par exanp pansion vieyes 20 000 roupi ek reveni minimum garanti 25 000 roupi dan prosin manda. Ek an deor nou bann frontier, bann intanperi ape afekte plizier parti Lenn, set dimoun finn perdi lavi. Madam, misie, bonswar. Bann partizan Lalians Lepep sirkonskripsion nimero 15 ek 16 finn zwenn yer swar divan minisipalite Vacoas. Premie Minis ek lider Lalians Lepep, Pravind Kumar Jugnauth, finn fer lepwin lor bann mezir sosial an faver popilasion depi lafin 2014 ziska 2024. Li finn osi enimer bann mezir for manifest elektoral Lalians Lepep dan kad prosin eleksion zeneral, notaman bann mezir ki konsern bann fonksioner ek rapor PRB, bann dimoun andikape, bann madam ek osi bann zanfan ek bann zenn, bann mezir ki ena kouma lobzektif amelior ankor plis kalite lavi bann sitwayin. Lider PMSD, Xavier Luc Duval, ek lider Mouvman Liberater, Ivan Collendavelloo, ti osi laba. Enn zoli lakey ek enn siperb anbians alarive Premie Minis ek lider Lalians Lepep, Pravind Kumar Jugnauth. Kan li finn pran laparol, li finn rapel bann mezir sosial ki deza an viger pou soulaz popilasion fas a enn os to dinflasion. Pravind Kumar Jugnauth finn osi fer enn pwin lor inpe bann mezir for manifest elektoral Lalians Lepep. An 2006, ou kone ki to de konpansasion linn done? 135 roupi. 2024, nou donn minimum 1500 roupi konpansasion, maximum 2000 roupi. Ou konpare, ou trouve ki diferans finn ena, ki konsiderasion nou, nou pe donn a laklas travayer. E kouma mo'nn anonse zordi, dan prosin manda, saler minimum garanti pe vinn 25 000 roupi. Ena bann madam, pou enn rezon ou lot, swa zot pa kapav al travay parski zot ena obligasion familial, zot bizin fer travay o nivo lafami. Prosin manda, nou pou donn zot enn alokasion de 2000 roupi par mwa. Alor, tou sa ki nou pe fer zordi, 2005, 2014, ti ena sa? Bann dimoun ki an sitiasion de andikap, ki deza gagn enn pansion invalid, zot deza gagn, mem si zot gagn lezot pansion, pe inport, nou pou donn tou sa bann dimoun la 5000 roupi par mwa pou kapav soutenir zot ankor plis. Nou fer ki Langleter zordi inn retourn nou larsipel de Chagos, ikonpri Diego Garcia. Sak lane, nou pou gagn par miliar de roupi. Aster la, ou pou fer konfians Navin Ramgoolam pou vinn zer sa bann miliar de roupi la? Hein? Nou pa bizin gran lintelizans pou trouve kot swa la bizin ete. Osi prezan, lider PMSD, Xavier Luc Duval, li finn abord notaman dosie Chagos ek ledikasion, ek li finn salie bann mezir ki figir lor manifest elektoral. Lalians Lepep finn lans petet le programme le plus fantastique, le plus inclusif et le plus innovateur depuis l'indépendance de l'île Maurice. Sa program la, kan nou met li an pratik, li pou fer enn zafer ki zame nou ti panse posib dan lil Moris. Se enn program, e mo pa pou mas mo mo, se enn program ki pou eliminn lapovrete dan lil Moris. Se sa, sa bi sa program la. Lider Mouvman Liberater, Ivan Collendavelloo, finn osi intervenir. 3-0 dan Stanley, Rose Hill. Parski parey kouma dan nimero 15, nimero 16, parey kouma partou dan Moris, lapopilasion inn trouve kot so lintere ete. Enn kote enn lalians pou lepep avek lepep, enn lalians lepep. Lot kote, enn lalians de pouri e de ramasi. Bann kandida Lalians Lepep dan sirkonskripsion nimero 15 ek 16 finn adres zot a lafoul, Gilbert Bablee, Yasin Hamot, Toolsiraj Benydin, Alexandre Leblanc, Dokter Parvesh Singh Dinnoo ek Asant Govind finn met laksan lor devlopman pei ek bann mezir sosial ek zot finn dir ki zot konfian dan enn viktwar. ICTA ape rapel a bann operater telekominikasion ki ena enn permi ki zot napa kapav, andeor zot fonksion, servi ou anrezistre enn mesaz ouswa ninport ki lezot informasion ki zot kone ouswa zot inn gagn akse dapre dispozision ICT Act. Ou kapav pey enn lamann pou sa deli la ouswa mem al prizon. ICTA rapel ki lalwa interdir piblik ekout ouswa divilge bann konversasion avek led enn laparey kominikasion ouswa telekominikasion. Dapre lartik 46 e 47 Information and Communication Technologies Act, se enn deli ki pasib enn lamann ziska 1 milion roupi ek osi enn penn danprizonnman. Dan lot parti laktialite, Moris ape akeyir konferans Commonwealth Association of Tax Administrators. Tem ki finn retenir sa lane la, se remodle administrasion fiskal dan enn peizaz dinamik. Bizin kone ki direkter zeneral MRA finn elir chairman sa asosiasion la pou enn manda trwa bann ane. Direkter zeneral Mauritius Revenue Authority finn elir chairman Commonwealth Association of Tax Administrators. Sa eleksion la finn fer pandan louvertir 44em Lasanble Zeneral CATA, ki pe ena dan lotel Intercontinental depi le 21 ziska le 25 oktob. Moris ape akeyir pou deziem fwa sa konferans teknik la ki regroup bann profesionel fiskalite ek bann exper an politik bann pei manm Commonwealth. Sudha Molal finn dir kouma nimerizasion lekonomi mondial ek bann nouvo teknolozi, ikonpri intelizans artifisiel, remodel lemond ek antrenn enn sanzman dan bann labitid tradisionel bann kontribiab. Policy makers and tax administrators are struggling. Bann desider politik ek administrater fiskal pe gagn difikilte pou elabor bann politik ek bann prosedir pou swiv sa bann kalite devlopman la. Presion lor administrasion fiskal finn ogmante avek bann demann ki finn ogmante pou bann kontribiab pou bann nouvo servis nimerik. Sa konferans la, so lobzektif se diskite ek explor bann nouvo variete bann soutem ki vreman a ker de bann zefor pou amelior lefikasite ek ladministrasion fiskal. Tax administration efficiency. Prezan pou louvertir sa konferans la, Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, finn koz lor kouma Moris rekonet pou so ladministrasion fiskal progresis. MRA ki kontribie de manier signifikativ a gouvernans, a transparans ek a krwasans ekonomik pei, ek osi bann zefor relans post-Covid. Bizin kone ki tem pou sa 44em konferans la, se remodel ladministrasion fiskal dan enn peizaz dinamik. Itilizasion intelizans artifisiel pou manipil bann konversasion pou o sant bann deba nou lemision Focus azordi aswar. Nou pe akeyir de exper an studio, Vrigesh Fatah, direkter exekitif Mauritius Emerging Technologies Council, ek Dokter Suraj Jadoo, chairman sa mem linstans la, ek direkter Mauritius Digital Promotion Agency. Pou toutswit, nou propoz ou extre enn demonstrasion enn internot ki ou pou kapav swiv dan Focus apre zournal an franse. Se enn konversasion ant enn internot ek enn eleman virtiel zenere par lintelizans artifisiel. Eski ChatGPT kav, koumadir, koz kreol morisien? Ok, c'est parti. Salut, comment tu vas ? Salut, ça va bien, merci. Et toi, comment tu te sens aujourd'hui ? Ça va très bien. Dis-moi, est-ce que tu peux parler le créole mauricien ? Wi, mo kapav koz kreol morisien. Ki to le kone ? Super. Maintenant, est-ce que tu peux parler le créole mauricien sans aucun accent ? Oui, je peux parler le créole mauricien sans accent. Comment puis-je t'aider ? Est-ce que je peux parler le créole avec toi maintenant ? Bien sûr, nou kapav koz kreol ansam. Ki to le koze ? Eski to kapav, par exanp, eski to kone plito, eski bann intelizans artifisiel kav pran lavwa bann fort personalite piblik a Lil Moris e fer bann lavwa de bann, e kre bann konversasion plito? Wi, bann intelizans artifisiel kapav fer sa. Zot kapav servi bann model deep learning pou kopie lavwa ek bann manier koze. Me bizin atann, parski ena bann regleman ek lwa konsernan drwa a lavi prive ek drwa o zimaz ki kapav protez bann personalite piblik kont sa kalite pratik la. Eski to panse bann hacker, bann dimoun kav pran lavwa la, e pran lavwa enn bann dimoun e kre bann konversasion de enn lot dimoun ar sa? Oui, c'est possible. Les hackers peuvent utiliser des modèles d'intelligence artificielle pour imiter la voix de quelqu'un et créer de fausses conversations. Cette technique s'appelle le deepfake audio. C'est pourquoi il est important d'être vigilant avec les enregistrements audio et de ne pas partager d'informations sensibles sans vérification. Donk, kouma zot inn tande, ChatGPT, AI, kav koz kreol. Fakilte Teknolozi Informasion ek Kominikasion Liniversite Moris ape akey katriem edision Next Generation Computing Applications Conference 2024. Lobzektif se koz lor bann nouvo devlopman teorik ek pratik dan domenn devlopman bann teknolozi. Finn donn kou danvwa sa konferans la azordi. TIC, se bann veritab moter inovasion. Zot servi kouma enn tranplin bann devlopman indistriel, sosial ek medikal. Ena bann serser, bann responsab bann kour ek etidian Liniversite Moris ki pe reyinir pou sa katriem edision NextCom 2024 pou analiz bann progre ki finn realize dan sa domenn la. Sa se oportinite pou tou bann serser morisien e internasional pou zot vinn ansam, pou zot kolabore, pou zot fer networking, pou zot zwenn bann lezot personn pou ki nou kapav travay lor bann proze de resers pou lavansman domenn di IT. E donk, dan sa konferans la, nou pou demontre bann aplikasion, sirtou dan medical image processing. Robotik, enn aspe inportan ki figir a lazenda sa rankont la, finn prezant enn prototip dan domenn medikal a bann partisipan. Se bann proze ki fer par bann etidian de Liniversite Moris. E swit a sa, nou pe kontign devlop ankor nouvo posibilite pou travay lor bann diferan proze ki nou pe fer avek lindistri osi. Par exanp, nou ena bann kolaborasion ki nou pe mete avek bann konpagni ki fokis lor lagrikiltir. La gete kouma nou kapav inplimant sa bann prototip la ansam avek zot. Pandan seremoni ouvertir, Vis-Sanselier Liniversite Moris, Dr Sanjeev Kumar Sobhee, finn raple ki fakilte li an plin expansion. Li kont agrandir nonb admision bann nouvo etidian. Nou koz aster la bann mezir for ki ena dan manifest elektoral Lalians Lepep ki finn devwale yer, bann mezir pou bann zenn, bann travayer, bann fam o fwaye, bann zanfan ek osi bann etidian. Bann mezir ki ena pou lobzektif sirtou amelior kalite de vi popilasion dan Moris. Reportaz. Bann mezir sosial ki finn anonse dan manifest elektoral Lalians Lepep pou tou kous popilasion. Se lavi Shafiq Osman, dokter an zeopolitik, li dir ki mem bann pei pli devlope pa ofer bann tel soutien a zot popilasion. Sa bann fasilite la, sa bann mezir la, ou kone, mwa mo vinn depi Kanada, e mo kapav dir ou ki dan boukou pei, mem an Oksidan, dimwin o Kanada, an Amerik di Nor, nou pa gagn sa bann fasilite la. Donk mwa, mo extrememan inpresione par sa bann mezir ki tous lapopilasion konsernan lapansion de vieyes, konsernan les allowances ki pe donn, les grants ki pe donn bann zanfan, gagn liniversite kado, gagn internet gratwi, gagn social housing ki, des milliers de maisons ont été livrées récemment. Se pa bann zafer ki ou trouve dan boukou pei aletranze, hein. Pansion vieyes 20 000 roupi, reveni minimum garanti 25 000 roupi olie 20 000 roupi, enn alokasion 2 000 roupi pou bann fam o fwaye, ou ankor enn alokasion mansiel 5 000 roupi a bann paran pou sak zanfan 0 a 18 an. Shafiq Osman estime ki bann zenn kapav esper enn meyer lavenir. Sa ki mo plis inpresione mwa, se sa volonte d'aider concrètement les plus défavorisés, bann dimoun ki an difikilte, bann dimoun les plus vulnérables, bann vev, bann dimoun ki dan bann kondision difisil, an sitiasion de handicap, et cetera. Donk, se vreman bann zafer extraordiner. Premie Minis ek lider Lalians Lepep, Pravind Kumar Jugnauth, finn osi anons enn home loan a enn to lintere 0 % pou bann zenn 18 a 35 an. Madam, misie, mo retrouv ou apre enn poz pib. Avec autant de saleté, comment ça sent si propre ? Nous nettoyons avec le nouveau Sanytol. Si ça sent mauvais, c'est qu'il y a des bactéries. Les nettoyants ne les éliminent pas, la lavette les propage et sent mauvais. Sanytol nettoie et élimine les bactéries responsables des mauvaises odeurs. Et à la maison, je ne prends pas de risque non plus. Sanytol élimine les bactéries et les mauvaises odeurs. Vous avez travaillé dur pendant toutes ces années, pour votre famille, pour vos enfants. C'est l'heure d'en profiter. Vous le méritez. Bénéficiez d'une retraite paisible avec Absa Bank. Avec Absa Pensioner Savings, l'intérêt est payé chaque mois et en prime, un 13e mois d'intérêt. Absa Bank vous offre aussi d'autres avantages pour une retraite en toute sérénité. Visitez une branche Absa ou appelez sur le 402 1000. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Mersi, ou pe swiv nou biltin an kreol. Deor dan Lenn, bann intanperi pe afekte plizier rezion. Ena plas finn gagn ziska 157 milimet lapli dan lespas enn semenn. Plizier dimoun finn mem bizin evakie ek bann lekol res ferme. Dapre Meteo, lapli pou kontigne. Anou get asterla bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, antisiklonn preske o sid, sides Maskaregn pe okazionn bann alize modere lor nou rezion, bann niaz pou osi afekte letan lokal. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver zordi aswar ek dime gramatin, kapav ena inpe lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime tanto, letan pou kouver dan lest, lesid ek lor plato santral, avek bann ti lapli. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 3 met 50. Bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon lenor, lest ek lesid, zot dekonseye. Mare ot dime 11h07 ek 21h52, mare bas dime 3h53 ek 17h19, soley pou leve dime gramatin 5h31. Madam, misie, nou zournal fini isi. Mersi ou finn akey mo lekip ek mwa kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor nou bann senn.